Бүгүн. Бүгүн Улуу Кыайыы күнүгэр эҕэрдэлиэҕин кинилэри, Ийэ дойду көмүскэлигэр кыргыһан кыайан кэлбиттэри, маршаллары, адмираллары, сатыы, кынаттаах сэриилэри, халлааммытын киэҥ муоралары, харыстыыр эрэл илиилэри Эҕэрдэлиэҕин күүс үлэнэн сэрии дьулааннаах сылыгар Ийэ дойдуга эрчим эбэн модун күүс оҥорбуттарыгар рабочайы, холкуостаахтары, биһиги тайҕабыт булчутун, уолаттары, кыргыттары, хорсун герой оҕолорбутун ахтыаҕын сүрэхпит умнубат дириҥ иэйиитинэн күн бүгүн сэрии толоонугар охтубут Аҕа, ини-бии дьоннорбутун буорах уоттаах сыллары курдат илэ-бааччы кэлэн көстөллөр, адьас тыыннаах субу баар курдук сэрииттэн эргийбэтэх дьоннор. Кинилэр биһигини кытта эмиэ үөрэр-көтөр курдуктар, сэрии саҕанааҕы уот саҕахтан сулус буоланнар, дьон буоланнар, көстөн кэлэллэр барахсаттар. Эҕэрдэ эһиэхэ, геройдар, бу кыайыыны аҕалсыбыттар, дьолбут иһин охтубуттар.